Ахуыргӕнӕг цас фарн ис ацы дзырды? Ахуыргӕнӕджы професси у хъӕуӕг ӕхсӕнадон професситӕй ахсджиагдӕртӕй сӕ иу. Рагон грекъаг зынгӕ философ Сократы хъуыдымӕ гӕсгӕ ахуыргӕнӕг йӕ курдиат райсы Хуыцауӕй. Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у гимнази Альбион-ы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Козаты Иринӕ, кӕцы ныр дзӕвгар азты дӕргъы кӕны хъомыладон ахсджиаг куыст ӕмӕ уарзон ахуыргӕнӕг ссис бирӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Мӕ сабибонтӕ ӕрвыстон мӕ райгуырӕн горӕт Цхинвалы. Ам райгуырдтӕн, ам схъомыл дӕн. Хъомыл кодтам тынг хорз уӕды рӕстӕг мӕнмӕ гӕсгӕ хуыздӕр уыди. Ерыны сабиты куы бафӕрсӕм, уӕд уыдон алчидӕр уарзы йӕ сабибонтӕ, фӕлӕ уӕд советон хицауады рӕстӕг мах хъӕусы дуджы хъомыл стӕм мӕ хӕуи фылдӕр уарзӕм. Йӕ сӕйрагдӕр фарст хӕст нӕ уыди хӕуи. Вирусӕй нӕ тарстыстӕм. Хорз сыхӕгты хсӕн схъомыл дӕн тынг, мӕнӕ хъайтарты уынгыл цардыстӕм, цӕрӕм ӕмӕ нын тынг хорз сыхӕгтӕ уыди. Нӕхи подъезды махӕн мӕ сывӕллон у, дӕ сывӕллӕттӕ нӕ уыди, тынг ед уыдыстӕм. Афтӕ хорз цардыстӕм нӕ кӕрӕдзимӕ, мӕ ӕгӕрыстӕмӕй-иу нӕ дуӕрттӕ хойгӕ дӕр нӕ бакодтам. Бахиз кодта хи хӕдзармӕ афтӕ. Ныййарджытӕ мӕ фыд Козаты Къоста куыста мясокомбинат, зӕгъгӕ, уым фӕкуыста йӕ цӕрӕнбонты. Мӕ мад та мах хъомыл кодта, мӕнмӕ мӕ хойы. Иу хо йеддӕмӕ мын ничи и. Мӕ фыд тынг фӕлмӕн лӕг уыди, тынг. Уымӕй схуыст нӕ зонӕм. Фӕлӕ йын сывӕллон сывӕллон у, мӕ хоимӕ-иу чи нӕ рахъӕлӕба вӕййы, нӕ. Мӕ мад мӕ мӕ фыдахуырӕн стыр аргъ кодтой. Мӕ уымӕ гӕсгӕ мӕн дӕр мӕ мӕ хойы дӕр ахуырырдӕм нын лӕвӕрдтой фӕндаг. Мӕ хо дӕр, ӕз дӕр ирон фӕсарӕйнаг фӕдӕн, мӕ мӕ хо дӕр ирон фӕсарӕйнаг фӕци. Мӕ хо дӕр мӕнӕ Козаты Инга министрады кусы ӕмӕ схъомыл кодта ӕртӕ сывӕллоны, дыууӕ хистӕр ахуыртӕ фесты, уӕлдӕр ахуырдӕттӕ дӕр фесты, уыдон бӕстон сты, фӕлӕ гыццыл ӕхсӕзӕм скъолайы ахуыр кӕны стӕм къласы. Мӕ ныййарджытӕн стыр кад кодтам ӕз дӕр мӕ Инга дӕр, уымӕн мӕ тынг хорз ныййарджытӕ нын уыди. Ерын алкӕмӕн дӕр йӕ ныййарӕг мӕнмӕ гӕсгӕ тынг зынаргъ у. Ацы улӕфӕндонмӕ-иу мӕ нӕ ныййарджытӕ тынг арӕх кодтой нӕ сыхы сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм уӕдиттӕ дзы уыди, карусель дӕр дзы уыдис, хъазӕнтӕ дзы уыди, машинӕтыл-иу хъазыдыстӕм. Иухатт мын мӕ фыд балхӕдта тынг бирӕ шариктӕ. Ӕмӕ мын сӕ ныддымста, мӕ цӕст тынг зӕрдиагӕй хъазыдтӕн, мӕ мын дзиуӕртӕ донӕн ӕххауди. Мӕ ардӕм куы рбацӕуын, уӕд ӕвцыцау мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы. Сӕрдыгон улӕфтыты уацыдыстӕм Цъорбис, мӕ хъӕу. Нӕхицӕн дзы улӕфӕн бынат ис. Ис нын дзы хӕдзар. Хъыгагӕн, мӕ мадмӕ мӕ фыды фӕстейӕн арӕх нал цӕуӕм. Хъӕуты тынг уарзтон улӕфын. Мӕ мад-иу нӕ ӕндӕр искуыдӕм куы кодта, уӕд-иу мӕ нӕ фӕндыди, раст зӕгъгӕ, уырдӕм-иу мӕ фӕндыди хъӕумӕ. Мӕ-иу уым-иу хорз уыди, цӕугӕдон дӕр дзы уыд, мӕ-иу уырдӕм цыдыстӕм сывӕллӕттӕ. Мӕ-иу нӕхи-иу фӕирхӕфстам дзӕбӕх. Адӕймаг цыфӕнды кары дӕр ма уа, уӕддӕр арӕх рымысы йӕ сабибонтӕ, йе скъолайыл нӕфӕлмасастӕ, йӕ ахуыргӕнджытӕ. Иринӕ райгуырд горӕт Цхинвалы, каст фӕцис дыууадӕсӕм астӕуккаг скъола. Ахуырмӕ взыгъд уыдис ӕмӕ ма уыимӕ иумӕ йӕхи фӕлвӕрдта аивады къабазы дӕр. Хуыздӕр ӕнтыстытӕ йын уыд хоры заргӕйӕ. Йӕ ныййарджытӕн уыд дыууӕ сывӕллоны, дыууӕ чызджы, кӕцыты бафтыдтой царды раст фӕндагыл. Ахуыр кӕнынмӕ бацыдтӕн дыккӕгӕм астӕуккаг скъоламӕ. Мӕстӕй сарӕзтой Хъайтарты уынгыл дыууадӕсӕм астӕуккаг скъола. Йе цӕттӕ ис фыццӕгӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Ольга Михаилы чызг. Мӕ тынг арӕх мӕ зӕрдыл ӕрлӕууы, ӕуцы нӕ мӕ рох кӕны. Скъолайы къӕсӕрӕй фыццаг хатт куы бахызтӕн, уӕд куыдтон, мӕ фыд мӕ бакодта, мӕ йӕ фӕстӕ куыдтон. Фӕлӕ стӕй ӕрцахуыр дӕн мӕ ахуыргӕнӕджы фӕрцы, хорз ахуыргӕнӕг нын уыди Ольга Михаилы чызгмӕ. Мӕстӕй мӕ фыццагӕм уый уыдис цӕттӕгӕнӕн кълас, нулевой кӕй хуыдтой раджы хӕуӕй. Ӕмӕ нӕ стӕй фыццаг къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ акодтой дыууадӕсӕм астӕуккаг скъоламӕ. Уым та мын уыдис Бететӕй мӕ ахуыргӕнӕг Назира Графы чызг. Мӕ тынг уарзтон. Тынг хорз мысинӕгтӕ мын и уыцы ахуыргӕнӕджы тыххӕй дӕр. Хорз ахуыргӕнӕг мын уыди, тынг фӕлмӕн ахуыргӕнӕг уыди. Нӕ-иу нӕ фхӕрдта, хорз ед уыди, адӕймаг уыди, хорз кълас нын уыдис тынг. Ирын хъыгагӕн ардыгӕй дӕр дзы тынг бирӕ чидӕртӕ ацыди. Ам дӕр ма стӕм иу цалдӕрӕй. Мӕ фыд хорз зарыди. Мӕ дӕр зарын уарзын. Мӕ хормӕ бацыдтӕн. Хоры ахуыргӕнӕг уыди мӕнӕ Зӕгъойты Ростик. Ӕви нын уыди иу рӕстӕджы. Мӕ хъӕумӕ цыдтӕн. Хайад-иу райстам мӕнӕ горӕты-иу исты мадзӕлттӕ куыд, уӕд-иу райстам хайад. Ирина ма хистӕр кълӕсты куы ахуыр кодта, уӕд фидарӕй аскъуыддзаг кодта, кӕцы професси равзардзӕн, уый. Цыдысты Ирина райста астӕуккаг ахуырад. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны педагогон институты ирон фӕсарӕйнаг факультеты. Уӕлдӕр ахуырад райсыны фӕстӕ райдыдта йӕ фӕллойадон архайд рӕзгӕ фӕсивӕды ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕныны хъуыддаджы. Хистӕр кълӕстӕм куы бацыдтӕн, уӕд раст у, ӕз дӕр хъуыды кодтон мӕ фидӕныл, мӕ сомбоныл. Мӕ равзӕрстон ахуыргӕнӕджы дӕсниад. Ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕтты бирӕ кӕй уарзын, уый тыххӕй. Иу ахуыргӕнӕг мын уыдис, англисаг ӕвзаг нын лӕвӕрдта Тедетӕй Эльза, Эльза Павловна. Мӕ уый афтӕ тынг уарзтон, афтӕ мӕ уый тыххӕй мӕ фӕндыди, цӕмӕй ӕз дӕр зӕгъын ахуыргӕнӕг куы суаин, мӕ равзӕрстон фӕсарӕйнаг ӕвзаг. Мӕ ма мын ирон ӕвзагӕй та уыди Бекъойты Марияйы Лёзы чызг. Мӕ тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди уый дӕр. Иннӕ ахуыргӕнджыты дӕр уарзтон, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уыцы предметтӕм мӕ хъус тынгдӕр дардтон. Нӕ зонын, ерын фӕндзӕм къласӕй фӕстӕмӕ тынг уарзтон англисаг ӕвзаг. Фӕлӕ мын ирон литературӕ та мӕ мад бауарзын кодта, нӕуи мӕ мад тынг уарзта чиныджы кӕсын. Мӕ-иу нӕм тынг бирӕ чингуытӕ нӕм уыди, мӕ уый тыххӕй бауарзтон ирон литературӕ. Нӕ уроктыл-иу куы ӕрбадтыстӕм ахуыр кӕнынмӕ, уӕд-иу уый дӕр немӕ бадти. Ӕмӕ-иу нын ӕххуыс кодта, математикӕ цӕттӕ уыди мӕ тынг зыдта. Фӕлӕ, хъыгагӕн, ӕз математикӕйы рдӕм нӕ фӕдӕн. Фӕлӕ мӕ мад тынг математикӕ уарзта, мӕ мад тынг уарзта ирон литературӕ. Ирон литературӕ мын бауарзын кодта, фӕлӕ математикӕ нӕ. Чингуытӕй нын тынг бирӕ касти. Иу хатт касти Робинзон Крузо, Даниэль Дефо ӕмӕ иронмӕ тӕлмацгонд уыди. Хирынткӕй чи ратӕлмац кодта, уый нал хъуыды кӕнын. Мӕ уыцы чиныг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕ йын загътон, зӕгъын, мама, зӕгъын, бакӕс-ма мын дзы. Мӕ йын бакасти, йӕхӕдӕг дӕр ӕй тынг уарзта, мӕ йын нӕзивӕгӕй касти. Ӕфсӕрмдзинад уӕд тынг уыдис. Ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ ахуыргӕнджытӕ кӕм уыдысты, Учительская, зӕгъгӕ, нӕ, уырдӕм никуы бахызтӕн. Афтӕ ӕфсӕрм кодтам. Скъола каст куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн мӕнӕ нӕхи институтмӕ 1982 азы ирон фӕсарӕйнаг хайадмӕ. Мӕ уым ахуыр кодтон ӕмӕ каст фӕдӕн 1987 азы. Мӕ царды, ӕвӕццӕгӕн, институты кӕй ахуыр кодтон, нӕу цастаӕдджындӕр мын ницы и. Уымӕн ӕмӕ тынг арӕх рымысӕм, тынг хорз курс нын уыди абоны боны дӕр. Тынг адджын стӕм мӕ кӕрӕдзимӕ тынг ӕмбӕлӕм. Нӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ та уыдысты Мамиты Гига, Григорийы фырт. Тынг хорз, алчидӕр уӕ зоны, тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди уый. Плиты Гацыр Гаврилы фырт, Битарты Зоя Александры чызг. Фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй та нын уыдис Шахпаронова Цӕла Михайловна. Фӕсарӕйнаг ӕвзагӕй та нын уыди Уалыты Зина. Тынг цӕ уарзын. Абоны боны дӕр цӕ куы фенын, уӕд мын цӕуын иу ӕхсызгон вӕййы, фӕлӕ цӕ ӕфсӕрмы дӕр тынг фӕкӕнын. Хорз, тынг хорз курс нын уыди. Иу хатт нӕ куы арвыстой стройотрядмӕ, зӕгъгӕ, горӕт Минводмӕ. Мӕ уым быдырты-иу куыстам. Мӕ афтӕ хъӕлдзӕг уыди, дыууӕ мӕйы дзы фестӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дыууӕ мӕйы дӕр фылдӕр уыди, нал ӕй хъуыды кӕнын, фӕлӕ дзы бирӕ фестӕм. Ӕмӕ хауи тынг арӕх ӕрымысын, чъитъри тонынмӕ-иу цыдыстӕм, пъамидор рувынмӕ дӕр-иу нал кодтой. Иуӕй куыстыл дӕр ахуыр кодтам, иннӕмӕй та ӕххуыс кодтам колхозтӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн. Мӕнӕ-иу цъунармӕ арӕх цыдыстӕм фӕткъуы тонынмӕ, уӕлӕ Ередмӕ, Присмӕ, цӕхӕра исынмӕ, ӕрдӕм-иу цыдыстӕм. Домдтой нӕ ахуыр дӕр ӕмӕ ахуыр дӕр кодтам. Иринӕ йӕ куысты архайд райдыдта ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ йын фӕцис ахуыргӕнинӕгтӕн царды ӕмӕ ахуыры сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕныны фадат. Фӕстӕдӕр йӕ куыст адарддӕр кодта гимнази Альбионы ӕмӕ абоны онг дӕр кусы. Институт каст куы фӕдӕн, уӕд куыд фӕзӕгъынц, мӕ хъысмӕт мӕ ахаста горӕт, Уӕрӕсе горӕт Костромамӕ. Мӕ уым райдыдтон кусын, ахуыргӕнӕджы куыст нӕ, фӕлӕ фӕндӕгты арӕзтады уым райдыдтон ӕмӕ иу цалдӕр азы фӕстӕ, иу цалдӕр азы уым бакуыстам. Мӕстӕй ӕрцыдтӕн мӕ райгуырӕн горӕтмӕ мӕ ам райдыдтон ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы кусын. Стӕй уырдыгӕй та цыдтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ, мӕ Цӕгат Ирыстоны куыстон фӕндзайӕм скъола. Фӕндӕгты арӕзтад уыдис Кострома автодор предприятие мӕ уым куыстон инженерӕй. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ уым дӕр тынг цыди. Иу ртазы дзы фӕкуыстон, фӕкуыстон ӕз, мӕ стӕй фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн мӕ горӕтмӕ. Фыццаг хатт куы бахызтӕн къласмӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолайы уыди, уӕд хистӕр кълӕстӕм мӕ барвыстой. Ӕмӕ нӕуӕдзӕм азтӕ уыдысты гъеуӕд. Фӕлӕ уый фӕстӕ афтӕ сахуыр дӕн ӕмӕ херын мӕхи никӕцы куысты уынын ахуыргӕнӕг йеддӕмӕ. Директорӕй дзы куыста гъеуӕд Цхуырбаты Лира Филиппы чызг. Мӕ дзы тынг хорз уыдис коллектив. Мӕ ме мкъурсаг чызг дзы куыста Зассеты Зара. Мӕ иудзырдӕй семӕ иумиаг ӕвзаг тагъд ссардтон. Уыдис дзы ахуыргӕнджытӕ, кӕцыты урокмӕ-иу ӕз цыдтӕн, сӕ уроктӕм-иу ацыдтӕн, мӕ-иу абадтӕн. Фӕлтӕрддзинад дӕр цӕмӕй райстаин мӕ ма ӕндӕр уроктӕ дӕр куыд уадзынц, уыдон дӕр мын тынг цымыдис мӕм кастысты. Ӕхсӕзӕм скъолайы куы акуыстон, бакуыстон иу цыппӕрдӕс азы мӕстӕй ацыдтӕн Цӕгат Ирыстонмӕ, Дзӕуджыхъӕумӕ мӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр ирон ӕвзагыл куыстон. Хистӕртӕ мӕм уыдис, мӕ уым мӕм райдайӕн кълӕстӕ дӕр уыди. Ахуыргӕнӕг сӕ афтӕ райдайӕн кълӕстӕ-иу сӕ ракодтам хистӕрты онг. Дӕр хорз ӕнгом коллектив джы уыди, уым дӕр хорз ахуыргӕнджытӕ джы уыди, уым дӕр тынг иронӕй, ирон ӕвзагӕй. Уырдӕм куы ацыдтӕн кусынмӕ, уӕд мын загътой иронау, дам, дзур, зӕгъгӕ. Мӕ ӕз иронау бамбӕрстон литературон ӕвзаг, мӕнӕ нӕхи ӕвзаг. Фӕлӕ мын стӕй загътой, зӕгъгӕ, хъуамӕ, дам, ирон ӕвзагыл, дам, ома хъуамӕ цыгӕнаг, зӕгъгӕ, нӕхи ӕвзаг. Ӕз сахуыр дӕн ӕз дӕр мӕ уроктыл-иу цы ӕвзагыл дзырдтам, дзырдтон. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад йӕ узӕлгӕ ахаст куы фӕхатынц, уӕд ӕм фӕхъусынц зӕрдиагӕй, йӕ уроктӕм та фӕцӕуынц ӕнӕзивӕгӕй. Иринӕйӕн дӕр бантыст ахуырдзау кӕстӕрты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын, йӕхи сын бауарзын кӕнын. Арӕх фӕзӕгъы, абон дӕр ӕппӕт дӕсныйӕдты хсӕн кӕй равзарид ахуыргӕнӕджы куыст. Дыууӕ никуы нывӕрын. Уӕддӕр ӕй цӕмӕйдӕрты бафӕрсын мӕ уый гӕнӕн нӕй, мӕ сывӕллон куы байхъуса, дӕппын мацы бахъуыды кӕнон. Семӕ аныхас кӕнын ерын семӕ куы аныхас кӕнай сывӕллӕттӕн, уӕд бамбарынц. Ныхас, фӕлмӕн ныхас уарзы сывӕллон. Ерын раст зӕгъгӕйӕ, абон дӕр нӕм ӕвзӕр фӕсивӕд нӕй. Ис мӕм ахӕм миниуӕгӕй схонӕм цӕуы, фӕлӕ сывӕллӕттӕм мӕ хъус тынг дарын. Фӕкӕсын сӕм. Мӕ ерын скъолайы дӕр никуы фӕхӕст дӕн ӕвзӕр сывӕллӕттыл. Ӕвӕццӕгӕн нӕм дзы нӕй. Мӕ ерын уый тынг ӕхсызгон хъуыддаг у. Сывӕллон хорз ӕмӕ ӕмбара дӕ, уымӕй хуыздӕр цы уыдзӕн. Ирина зӕрдӕрухс у бинонты царды дӕр. Горӕт Костромайы базонгӕ сомбоны цардӕмбалимӕ схъомыл кодтой ӕмӕ царды сӕ бынат ссардтой сӕ дыууӕ хъӕбулы дӕр. Сӕ зӕрдӕтӕ райынц сӕ хъӕбултӕ ӕмӕ уыдоны хъӕбултӕй. Бинонты цард дӕр ис мын бинонтӕ, дыууӕ сывӕллоны схъомыл кодтон, ис мын сывӕллоны сывӕллӕттӕ дӕр. Мӕ цардӕмбал дӕр фӕци горӕт Костромайы автотранспортный техникум. Мӕ чызг фӕци сам нӕхи институт ӕмӕ уый дӕр Альбионы кусы, уый дӕр ирон ӕвзагыл кусы. Мӕ лӕппу та фӕци горӕт Мӕскуыйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон, мӕ уый дӕр хиры намиам кусы. Мӕ чызгӕн ис дыууӕ сывӕллоны, чызг мӕ лӕппу. Мӕ лӕппу ӕртындӕс азы цӕуы, йӕ чызгыл та иуӕндӕс азы. Мӕ лӕппуйӕн та ис дыууӕ чызгы, иуыл фондз азы, иннӕуыл дыууӕ. Мӕнмӕ бирӕ хатт афтӕ фӕкӕсы, мӕнӕй фылдӕр сӕ ныййарджытӕ дӕр нӕ уарзынц. Къласмӕ бахизгӕ уыны, сывӕллӕттӕ дӕм куыд кӕсынц сӕ нӕхин цӕстытӕй, уый. Домынц дӕ, цӕмӕй сын радтай зонындзинӕдтӕ, царды сӕ раст фӕндагыл бафтауай. Дӕ професси, дӕ хъомылгӕнинӕгты куыннӕ уарзай, уӕд дӕ бынат скъолайы нӕй. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон хорз ахуыр кӕнын нӕу, фӕлӕ уый хыгъд хъуамӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уой ӕгъдауджын ӕмӕ сӕ бон цас у, ахуыр кӕной афтӕ. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр сӕ фӕндаг ссарын хъӕуы. Иннӕ ахӕм рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын хъӕуы. Ахуыргӕнӕг ӕппынӕдзух йӕхиуыл хъуамӕ куса, цӕмӕй фаг зонындзинӕдтӕ радта хъомылгӕнинӕгтӕн, зӕгъы Иринӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ зын професси нӕу, ӕрмӕст ӕй хъуамӕ дӕ професси хъуамӕ уарзай. Ӕндӕр мӕнмӕ зын нӕ кӕсы. Абоны бон чи хъавы, уыдонӕн зӕгъдзынӕн, цӕмӕй взорой ахуыргӕнӕджы дӕсниад, уымӕн ӕмӕ стыр хъыгагӕн мӕ мӕ къухӕй ӕрмахӕм сывӕллон нацыди мӕ ирон ӕвзаг чи равзӕрста. Мӕ мын хӕуи тынг ед у. Хъыг мын у, растӕй куы зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ сомбон уыдон сты. Скъолайы сывӕллӕттӕ уарзынц ӕмӕ уый та сӕйраг у ахуыргӕнӕджы куысты. Ныййарджытӕ дӕр ын тынг кад кӕнынц, тынг куыстуарзаг у, куыстӕй ӕппындӕр фӕллайын нӕ зоны, фӕлӕ уӕддӕр иуыл тынгдӕр фӕцин кӕны йӕ ахуыргӕнинӕгты ӕнтыстытыл. Хорз сывӕллӕттӕ рацыдысты, тынг бирӕ дзы ис хӕрзтӕ. Иуылдӕр ахуыр кӕнынц уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны Мӕскуыйы дӕр дзы, Питеры дӕр дзы ис тынг бирӕ ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕхсызгон вӕййы. Уӕдӕ ныййарӕджы фӕстӕ чи хъуамӕ зондамонӕг ахуыргӕнӕгӕй дарддӕр Иринӕ йӕ бирӕ азты ӕнтысгӕ педагогон архайды тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ кады грамотатӕй. Иринӕйӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц видигӕ хъарутӕ ӕмӕ стыр ӕнтыстытӕ йӕ дарддӕры царды ӕмӕ куысты.